Follow Gaelic, learn Irish. An Gaelach, the moon. Sí an Gaelach, chuirsa an dóin sa spás. Tá sí 384 míle 405 kilometre an dóin. Tá sí níos lú ná an dóin. Tá trastóbas 3 míle 408 kilometre aci. Fri caitheann an Gaelach solas som grain. Marach sin níocha mé sí a chorbe. Sí an réid is sciile spéir na chiithe. Tá gá rothlú ag an Gaelach. Tá rothlú timpeall an dóin aci, agus tá rothlú ar a chais héanaach í fásta. Is achlár is fithe a tréimh sé rothlaithe fiche seach. Is achlár is fithe a tréimh sé rothlaithe a seach. Is cóin an iad a tréimh sé rothlaithe a seach agus a tréimh sé rothlaithe fiche seach. Is cóin an iad an gá tréimh sí rothlaithe seo. Ar an áir sin neachimid ach tíomháin den Gaelach an dóin. Is cúis leis na tíidí í imharint na Gaelaí. Le linn an Gaelach bheith a fiche seoring aithríonn a chuma. Le ra bhíon Gaelach uairán is deacharí ag cáil. Seach lán níos déanaí bíonn sí i méil charún. A bhíonn seach leabhar eile bíonn an Gaelach lán. Agus a bhíonn seach leabhar eile bíonn sí sa cathrú dhearnach. Tugtar ceirmeanna ar na háthithe seo. Bhí tionchar mór ag an Gaelach a téann cinenne déine fad ó hin. Rinn na Rómánaí agus na Gréagaí bantíir den Gaelach. Thugad na Rómánaí lúna orthaí. Agus clí na Gréagaí Selín nó Artemis orthaí. Tugtar selinolaíocht do staidir na Gaelaí. Sa bhliain 1949 chur na Rúisí an spás taiscéalaí lúna a hain go dtí dromchla na Gaelaí. Sa bhliain 1969 chur na Americaní an céad fear Neil Armstrong chun teachta dír ar dromchla na Gaelaí. Tugadh an cur dhearnach ar an Gaelach i 1972. Cuma an Gaelach thart fa 4,500 milliún bliain ó hin. Bhualadh an dóin le réid a bhí go mór le más. Bhí an dóin sé agus leáte agus stealú smután mór uí. Crí an Gaelach nua crumpha i bhíthis chartar an dóin. Creidir go haring achar a theorí na haireann céad lár sceálaí míon cruú na Gaelaí sna cargacha leis na mílte bliain ó hin. Sa bhliain 69 haring Galileo agus Thomas Harriot céad lár scálanna na Gaelaí ag úsáid telescóp. Chonaic Galileo faragaí lámha dua cláisiir dimhne agus sléimhte airde ar gromchla na Gaelaí. Sa lá táiniúin is féidir le híne greengraf na Gaelaí ó thugáil. Táilíonn uair na Gréine nuair a héann an Gaelach idir an dóin agus an Gréin. Táilíonn páirteúir na Gréine nuair a héann an Gaelach idir an dóin agus an Gréin go páirteach. Táilíonn uair na Gaelaí nuair a héann an dóin idir an Gréin agus an Gaelach. Táilíonn páirteúir na Gaelaí nuair a héann an dóin idir an Gréin agus an Gaelach go páirteach. Uair faoi Gaelach corm. Táilíonn teagmhas anamh. Slán go fáil, bye for now. Follow Gael with Gaelhhear, learn Irish with Gaelhhear.